Dragi moji, dobrodošli na Fortunaskop, na još jednu intuitivnu interpretaciju na temu šta to odlazi, šta dolazi, šta trebam da uradim. Ovdje ispred vas su dve grupe, vi se povežite koja vama energetski odgovara i vidimo se u vašem čitanju. Ja bih se ovom prilikom samo zahvalila svima vama koji se naknadno priključujete na kanal i time širite zajednicu. U narednom periodu pripremit ću brojne iznenađenja za vas, a sada bih sa vama voljela da podelim koga interesuje, to je da spremam radionicu na temu kako da postavite i ostvarite realne ciljeve, pa koga zanima može u opisu videa da pogleda detaljnije. A mi idemo sada u grupe. Dragi moji, dobrodošli u prvu grupu, pa hajde da vidimo šta je to što odlazi, šta dolazi, šta je to što vi trebate da radite, neke poruke koje će izlaziti. Ono što, hajde prvo da uzmemo horoskopske znakove, znači da vidimo, pošto nekoga to stvarno interesuje. Imala sam i prijedlog za inicijale, to još uvijek nisam uradila, ali bit će u narednom periodu i slobodno predložite šta mislite da bi unaprijedilo rad ovog kanala. Ja se radujem vašim predlozima i želim svakako da ih uvažim. Ajde da vidimo. Znači ovdje mogu da budu škorpije, mogu da se pronađu ovnovi, mogu da se pronađu vodolije. Čekaj, ovako da stavim. Škorpija, ovan, vodolija i rak. Mislim da je sasvim dovoljno. Ovo je karta koju ste birali, nju ću da stavim ovako. A mi ćemo sada da krenemo sa tim, da vidimo šta je to, šta u vašem životu odlazi, dolazi, šta vi trebate negde da preduzmete, šta bi to bila neka smjernica za vas. Pred vama svakako stoji neka odluka i nešto što želite da uradite, ali je to prilično vam onako teško pada to što trebate da donesete kao odluku i dosta razmišljate o tome, ali to u narednom periodu odlazi od vas. Oslobađate se te težine, oslobađate se pritiska, oslobađate se svega onoga što je negde zaokupiralo vašu pažnju i misli i stvaralo vam utisak tjeskobe, stresa, možda za neke od vas razočarenja, u zavisnosti o kojem životnom aspektu je reč. Tako da ta težina vas napušta i vi ćete u budućnosti, u budućem periodu, danima ispred vas, da krenete sa lakoćom da nešto rešite što možda duži vremenski period niste rešili. Doći ćete do tog nekog rešenja, možda će vam se ukazati i neka prilika da dobijete dobru ideju, možda ćete imati pomoć na tom putu da se to reši i da se oslobodite ove težine koju ste nosili. Tu se mogu pronaći strelčevi, mogu se pronaći bikovi. Znači u narednom periodu vi se oslobađate svega onoga što nije korisno za vas i dolazi do toga da vi budete osoba koja će vidjeti konkretne rezultate vaše odluke koju ste doneli i svega onoga za što ste se zalagali u ranijem periodu. Sada je u stvari moguće za vas da te rezultate vidite. Ono što je nekada bilo kao da radite i samo radite i nikako da ti rezultati budu konkretni, da oni dođu do vas, sada to postaje vidljivo i ono što se oslobađate to je te neke nedostatka snage. Možda ste se umorili u ovom periodu i možda vas je ovaj period iza vas iscrpeo zato što ste se previše davali. Previše se možda davali u ljubavnim odnosima, u partnerskom odnosu. Možda ste se davali na poslu, možda ste se davali za neke svoje aktivnosti kojima ste izuzetno bili posvećeni, vredno radili, vredno iskorišćavali sve ono
sve vrijeme, svaki sekund, svaki minut, svako um, svaku moguću ideju koja vam je padala na pamet, sve aktivnosti kako biste mogli da unapredite svoj život na jedan viši korak i to vas je izuzetno iscrpelo, a nikako niste mogli da dođete do konkretnih rezultata i stalno ste imali pred sobom cilj, ali nikako da se tom cilju i rezultatima približite. I sada se to menja. U stvari, vi tu snagu vraćate, tu dobijate rezultate, oslobađate se težine, oslobađate se negde vezanih očiju, oslobađate se te vezanosti koja vas je držala u mestu, odluka koje niste mogli da donesete, negde je sada mnogo jasnija za vas, skidate taj poves sa očiju, nestaju možda te prepreke i sabotaže koje su bile ispred vas, kojih možda niste ni bili svesni, bilo da su to u pitanju neke misli koje su vas ograničavale da ne možete, da ne znate kako, da nikako da napravite taj korak da se nešto promeni. To se sada u ovom narednom periodu menja jer se oslobađate svega onoga nekorisnog, oslobađate se tog unutrašnjeg glasa i misli koje su vas putavale i držale u mestu, oslobađate se konflikta koji su možda bili, znači ako je bilo u partnerskom odnosu da se niste slagali na najbolji mogući način, da je bilo prepirki između vas, da ste možda vi u sebi nosili te misli koje su vam stalno opterećivale i stvarale tu težinu i možda razočarenje i upadanje u taj neki začarani mentalni vrtlog koji vam je crpeo snagu, to sada nestaje iz vašeg života, oslobađate se toga zato što pronalazite način kako da to rešite, odlazite od nečega što vam je stvaralo sve to što nije bilo dobro za vas, odlazite od situacija koje vam ne prijaju, koje vam nisu korisne, koje vas sadrže u tom mestu, zato što konačno donosite odluku da ćete uraditi nešto drugačije, da ćete uraditi ono što je ispravno za vas i onda za vas u stvari i jesu mogući ti rezultati koji će početi korak po korak da se otkrivaju. Ovdje možemo da vidimo vage, lavove, ponovo vodolije. Znači u vaš život ulazi taj neki rast, stvara se neki balans, ponovo mogu da se pronađu bikovi. Vi postajete osoba koja je spremna da deli sa drugima, da podeli sve ono možda što je opterećivalo i da u tom narednom životnom periodu se pojavi osoba koja će vam dati možda neku smjernicu šta da uradite drugačije kako biste došli do ovoga čemu težite. Vi u ovom životnom periodu možda ste bili osoba koja je bila previše emocionalno se davala, previše onako možda i detinjasta osoba koja veruje, koja daje sebe, koja ulazi srcem u sve to, možda pomalo i onako nezrela, ali se to također menja jer samim time odlukom koju donosite da se oslobodite svega ovoga što nije za vas, vi u stvari sazrevate, idete korak u ličnom rastu i razvoju na više i postajete osoba koja mnogo zrelije donosi odluke, koja je emotivno stabilnija, pronalazi taj balans i može da se usmeri na jedan kvalitetan naredni period u kome će u stvari da se promeni sve ovo o čemu sam pričala, da ćete se osloboditi. Dobili ste fortunu, kartu sreće, kartu ovog kanala u kome menja se vaš životni ciklus i vi dobijate u drugačiju perspektivu, drugačiji život, drugačije sve ono na čemu ste željeli da radite. Znači u vašem životu dolazi do jednog preokreta,
ako ste imali problem u ljubavnim partnerskim odnosima, znači u vidu konflikta, u vidu tog neslaganja, nerazumevanja, to će sada da se promeni. Težinja će i to razočarenje i možda blokade koje su bile u tom periodu da nestanu, da vi zauzmete drugačiji stav, da podelite tu istinu i da dođe do transformacije. Ukoliko je u pitanju posao, dolazi do preokreta, da vi u narednom periodu svu onu težinu koju ste vukli sa sobom, možda čak i radeći mnogo više poslova koje su tražili od vas, sada će postati olakšavajuće, zato što će negde rezultati vašeg napornog rada da se prepoznaju i da budu nagrađeni. Hajde sada, dosta je ovde toga izašlo, ali hajde uzet ću još par ovih karata, da u ovom narednom periodu vi dobijate neke ideje koje će biti fantastične, koje će biti sjajne, koje će vama izazvati to da povećate vaše samopouzdanje. U ovom narednom periodu bavit ćete se nečim što će vas potpuno ispuniti, što će vam doneti tu neku kreativnu energiju koja će vas pokrenuti. U ljubavnom odnosu ovo može da bude da ćete imati neku strastvenu vezu ili da ćete sa vašim partnerom napraviti nešto drugačije što će povratiti onu strast koju ste možda imali ranije. I dovesti do toga da budete zadovoljni i ispunjeni. Što se tiče posla, to su neke nove kreativne ideje koje će vas pokrenuti. Što se... Evo, znači dobijate to neko potpuno ispunjenje, zadovoljstvo, harmoničnost, ovaj krug koji se okrenuo završava sa težinom i u ovom narednom ciklusu vi u stvari dolazite do tog nekog zadovoljstva kome ste težili, šta god to do zadovoljstva bilo za vas, da li je u porodičnom, ljubavnom ili poslovnom okruženju i dolazi do toga da vi dobijate neku priliku, da dobijate neku informaciju, da do vas dolazi neka vest koja će uneti mnogo radosti u vas, ili će se javiti neka osoba koja je vama značajna i podeliti nešto sa vama što će u vama izazvati tu neku radost, sreću, zadovoljstvo, ispunjenje, ushićenost ili vam dolazi prilika u vidu poslovne mogućnosti na kojem ćete moći da sprovedete neku vašu ideju i da se oslobodite svega onoga što vas je u poslu pritiskalo i da možete da svoju strast i sve ono što nosite kao resurs, a mnogo imate toga što nosite u sebi, a možda niste i svesni, isplivaće vaše samopouzdanje i dobit ćete priliku da ispunite, da budete poslovno zadovoljeni, a također možete i da dobijete neke informacije koje će vama biti značajne da unapredite vaš životni standard. Hajde da vidim šta je to što ovdje mogu da također i ribe da se prepoznaju i škorpije. Ovdje neke porukice za vas koje možemo da izdvojimo, koje to mogu da vam daju neku dodatnu, što je ispalo, neću sve. A to je da dan koji je ispunjen energijom pravde, znači dan je ispunjen energijom pravde, budite pravedni prema sebi i prema drugima. Znači kako dajete, tako vam se i vraća. Gledajte da zaista
budete pre svega zadovoljni sobom, onda ćete biti zadovoljni s drugima i otvorit će vam se različite mogućnosti. Uvedite u svoj život balans, zato što dani donose ravnotežu između svih aspekta vašeg života. Radite na tome da uskladite svoje obaveze i lične potrebe, jer može da se desi da... ovdje mi se sve... Nisam koristila ove karte, pa onda one samo klize. Da u svoj život uvedete balans, moguće da i ovo opterećenje što ste do sada imali vam je izvuklo iz vas svu snagu i potrebno je malo da se odmorite i da izbalansirate život kako bi ove prilike mogle da dođu do vas i slijedite svoju intuiciju, negde svoj unutrašnji glas, vodilju, šta je to što je najbolje za vas, jer vaša unutrašnja mudrost ume da vas vodi. Verujte svojim instinktima i obratite pažnju na signale, jer može da se desi ako smo preopterećeni i ne slušamo svoj unutrašnji glas, da možemo da propustimo ove prilike koje nam dolaze. I ono što bi negde vaše unutrašnje dete reklo čemu da se posvetite i obratite pažnju, to je da se oslobodite možda nekog osjećaja krivice i da to prevaziđete, zato što možda to vaše unutrašnje dete nosi iz prošlosti tu neku krivicu koju je značajno da se oslobodite, da se oslobodite tog tereta. To je u stvari potvrda ove karte, da pustite taj teret, da pustite to da sve morate sami, da niko nije tu za vas, da samo vi morate da radite, da se posvećate, da niko neće da vam pomogne. Znači, otpustite taj teret, uradite sve što možete da se povežete sa sobom, da uvedete taj balans, da potražite pomoć ako vam je potrebna, da slijedite unutrašnji taj glas i vođstvo i da se negde oslobodite možda straha od neuspeha, jer taj strah od neuspeha često da nas blokira i koči da napredujemo, da iskažemo sve one potencijale koje nosimo u sebi, i zato dozvolite sebi da se oslobodite toga, da poradite na tome, da se oslobodite, jer vam stoje sjajna mogućnost koja vam dolazi, samo treba da je prepoznate. Ako ste u strahu i grču i tenziji, vi to nećete moći da prepoznate, a bilo bi šteta. To je sve za ovu grupu. Mi se vidimo u nekom narednom čitanju. Hvala vam na ukazanom poverenju i svi zainteresovani zaista mogu da pogledaju. Možda će vam biti značajna radionica o ciljevima. Prijavite se ili samo pogledajte, a mi se vidimo u narednom čitanju. Pozdrav! Dragi moji, dobrodošli u drugu grupu. Pa hajde da vidimo šta je to šta odlazi iz vašeg života, šta dolazi, šta je to što možete vi da uradite, da učinite, da otkrijemo neke poruke koje se ovdje kriju za vas. Ono što ću prvo, to je da izvučem horoskopske znakove, zato što nekome stvarno to znači. Također imala sam i prijedlog da uvedem inicijale. To još uvijek nisam to uradila, ali zaista ću da se pozabavim time. Svakako, ako imate neke predloge kako bi mogla da unapredim ovaj kanal, slobodno pišite. Ja volim da uvažavam vaše predloge. Volim što se naša zajednica širi i što ste tu da slobodno o tome možemo zajedno da porazgovaramo, i ono što mogu da uvažim svakako hoću. Ovdje mogu da se pronađu lavovi, mogu da se pronađu ovnovi. Uzet ćemo još neki znak. Ovdje imamo vodu, vodenu energiju, odnosno imamo raka, ribe, škorpiju, lavove, još jednom, kao tu neku potvrdu. Još ću jednu da uzmem. Biće ovdje dosta horoskopskih znakova, ostvarat ćemo dosta karata, tako i blizanci. Evo. Sada, ovdje ću kartu da vam ostavim
pošto ste nju birali kao grupu, tako da moguće da u ovom periodu koji je ispred vas vi budite vašu kreativnost, budite neku vašu strast, budi se kod vas neki uticaj kod vas u ovom narednom periodu. Moguće da dolazi neka situacija u kojoj ćete vi da u stvari budete osoba koja će imati autoritet ili ćete imati posla sa autoritetom. U svakom slučaju samopouzdanje na visokom nivou u narednom periodu. Ono što vam negde odlazi, to su možda neke manipulacije koje ste imali od strane drugih osoba u narednom periodu. Vi ste ti koji ćete se izboriti za sebe, vi sebe stavljate na prvo mesto, od vas odlaze sve one osobe koje nisu bile ozbiljne, koje nisu bile iskrene, koje su negde vas zavlačile, igrale igrice, osobe koje nisu bile spremne da se založe za vas, bilo da je to u pitanju veza, bilo da je to u pitanju posao. Ako je u pitanju veza, znači svi oni neozbiljni partneri i svi oni partneri koji nisu bili spremni i otvoreni za posvećenost nekako se udaljavaju od vas, a vi verovatno iz razloga zato što vi odlučujete da se posvetite sebi, da sebe stavite na prvo mesto i onda samim time menjate energiju i privlačite takve partnere koji će biti iskreni, otvoreni, koji će biti spremni da vam ponude ljubav, koji će biti spremni na akciju, da budu tu za vas, da pokažu delima, da pokažu ljubav, da pokažu sve ono za što vi ste spremni i otvoreni da kažete da to meni treba. Meni treba takav partner koji će biti tu za mene, sa kojim sam spremna da delim ili spreman da delim sve one lepe i ružne trenutke, na kojem sam spremna da radim na toj vezi, da budem posvećena, da zajedno radimo, da prebrodimo sve ono što nam život nosi kao neke prepreke, izazove i da zajedno se time posvetimo uz tu iskrenost koju će zajedno da delite, uz jasnoću ka ciljevima ka kojima težite da idete. Ako je to u pitanju posao, onda je tu posao u kojem konačno postaje sve jasnije, konačno se preuzima neka akcija sa stavom koji vi imate. Vi u stvari dobijate tu neku mogućnost da bude sve to mnogo organizovanije, jasnije, da se sprovodi rad, red, disciplina u kome će se znati ko ima kakvu ulogu, u kome će se jasno znati kako će ko da se bude posvećen poslu i radu kako bi moglo sve da funkcioniše na taj jedan dobar način. Ako to niste vi, onda moguće da će to da organizuju vaši šefovi i da će da dođe do toga da bude mnogo bolje atmosfera za rada, samim time i rezultati koji će dolaziti. Znači ovdje imamo škorpije, imamo opet ribe, koje se pronalaze i vage. Ono što se također oslobađa u ovom periodu, to je neke teškoće u koje ste bili blokirani. Oslobađate se svega onoga što vam je davalo izuzetno udarce, gdje ste nailazili na mnogo prepreka, gdje ste nailazili na mnogo teškoća, gdje ste nailazili u ljubavi na razočarenja, na neku stagnaciju, na nemogućnost da partner se iskaže
šta želi, da samo miruje, da se ne pokreće, da neće ništa da uradi, da neće da iskaže emocije, da neće da preuzme neku akciju. Stalno je tu neka težina bila prisutna, stalno su bila neka razočarenja prisutna, mala ili velika, ali je bila ta teškoća koja vas je uznemiravala, a pritom držala u mestu da ne možete da se pokrenete napred, da ne možete da se zauzmete u toj situaciji, da bili ste u poslu u kome niste mogli da izrazite svoje mišljenje, niste mogli da kažete šta zaista mislite i da kažete možda jasno, glasno vašu ideju i da preuzmete neku akciju, zato što je bila tu neka osoba koja je to sve sputavala i samim time ništa se nije pokretalo. Evo, samim time što se ništa nije pokretalo, izašla je ta karta mirovanja i karta gde nema akcije, gde nema preduzimanja ničega, znači samo ćuti, sedi i ništa ne radi ili radi onako kako ti ja kažem i to je to. To se sada menja, ili vi zauzimate stav ili se menja neko u okruženju koji uvodi te promene, da će doći do drugačijeg načina funkcionisanja, odlazi sve ono od vas, svi oni konflikti. Zanimljivo mi je da su slične karte izašle u prvoj i drugoj grupi na ovom mestu, znači da odlazite od situacije i od konflikta, od komunikacije koje nisu korisne za vas, odlazite od svega onoga, udaljavate se od svega onoga što vam narušava vaš mir, vašu unutrašnju ravnotežu, napuštate takve situacije i posvećujete se zaista onome šta je bitno za vas, jer nećete da dozvolite više da provedete nijedan trenutak vašeg života, da vaš život bude pod konstantnim stresom i da se ne ceni ono što vi radite i ono što vi pružate. Znači, to se završava, preuzimate jasno stav za koji se zalažete, da ne želite više tako da bude. U ovoj situaciji možda će, kada budete rekli da ja želim tako, znači ne želim time, nekada mi donesemo jasnu odluku da to ne želimo, a onda počnemo da se dvoumimo da li je to baš ispravno za nas ili nije, da li je ta odluka baš dobra za nas ili nije. Možda će malo tu da bude komešanja u vašem umu, šta je to što trebate da uradite ili ne, da li ipak da odustanete od toga i da se držite u tom mestu, ali ono što bih mogla ja da vam ovde kažem je da u narednom periodu ipak birate da se zauzmete za sebe i da izađete iz ove situacije. I evo, zato što vam ta situacija, bez obzira koliko ćete se dvoumiti, ako napravite korak napred, da budete samopouzdani, da krenete, da radite nešto za sebe, da se usmerite na sebe, vi ćete biti osoba koja će biti potpuno zadovoljna sobom, usmerena na sebe, na svoj lični rast i razvoj, i to vam donosi napredak, to vam donosi mir u duši, u srcu, donosi vam ispunjenje, donosi vam radost, donosi vam da vi budete osoba kakva jeste, a ne kakvu su vas drugi napravili zbog okolnosti u kojima ste se našli. Ovdje će doći do promjene, doći će do toga da ta osoba koju izvlačite iz sebe kakva uvek jeste bili, ali vas je okruženje napravilo drugačijom, vi u stvari napuštate to okruženje, napuštate tu situaciju i konačno krećete ka svom cilju, možda pomalo nesigurni, možda pomalo maglovito, nejasno šta će dalje da bude u vašoj budućnosti, možda malo će postojati tu neizvesnosti i strahova, ali odlučno, vraćam se, samopouzdano krenite ka onome šta želite i šta vam ta intuicija i unutrašnji osjećaj govori da jeste za vas, tako da do promjene dolazi. Wow, vi dobijate ovdje nevjerovatno ako se odlučite na ovaj
korak dobijate tu jasnoću koja će vas voditi. Ukoliko je ovo ljubavno čitanje i neka situacija, imate osobu sa kojom ste vrlo kompatibilni, sa osobu sa kojom znate, znači negde imate iste ciljeve, iste želje, prepoznajete, imate ista interesovanja, krećete se jasno ka tome, oslobađate se svega onoga što nije korisno i zajedno se usmeravate ka tome da radite na svojoj vezi, da radite na svemu onome što je potrebno da bi vaša veza bila na jednom višem, stabilnijem nivou, gdje ćete biti emotivno ispunjeni oboje. Ovdje također, ako je u pitanju neka veza, moguće da čak imate i nekog partnera koji možda ništa nije do sada radio, ali će preuzeti akciju i napraviti nešto drugačije u vašem odnosu. Za sve one koji su sami, imat ćete više prilika da vam dođu u vaš život. Na vama je koju ćete izabrati, a ono što jasno može u narednom periodu da se vidi, to možda bude neka osoba koja će preuzimati akciju i onako jasno se potruditi oko vas i dati vam to neko srce na dlanu, jasno pokazati da vam se dopada, da se vi njoj dopadate, i imat ćete osobu koja možda to neće pokazivati, možda će biti onako malo uzdržana, ali je to možda i osoba sa kojom ćete imati mnogo bolju komunikaciju i mnogo bolji odnos u periodu koji će doći, za razliku od ove osobe koja će odmah krenuti u akciju. Vidjet ćete, prepoznat ćete vi već to. Što se tiče posla, ovdje za poslovnu situaciju se menja, znači preuzimanjem vašeg koraka da vi se zauzmete za sebe, da jasno postavite neke granice, da budete mnogo više samopouzdaniji nego što ste do sada bili, otvara se put koji vam daje jasnoću gdje možete da uradite nešto drugačije i da dođe do toga da budete zadovoljniji, ispunjeniji na vašem poslu. Uzet ću i par ovih karata, znači oslobodit ćete se tog nekog unutrašnjeg glasa koji stalno preispituje da li sam ja dovoljno dobra, da li imam dovoljno resursa, snage, motivacije, svega onoga što mi je potrebno, volje da krenem napred i da uradim nešto drugačije. Znači, dolazi do tog nekog isceljenja u vašem životu, dolazi do osjećaja zadovoljstva i ispunjenosti, jer se oslobađate tog samo preispitivanja i misli koje su vas kočile da krenete napred. Vi ste ovdje dobili potvrdu da zaista oslobađanjem od tih misli koji vas sputavaju postajete lider i osoba koja ima jasnoću, viziju, koja ima cilj, koja dobija energiju, samopouzdanje, hrabrost da krene napred i da sve ono što ste nekada maštali i sve ono o čemu ste nekada razmišljali i postavljali kao ciljeve, sada imate priliku da to i konačno ostvarite. I ovdje su neke porukice koje mogu da budu vaša smjernica, vaše nešto što će vam dati smjernicu šta je to što možete da uradite, da se usmjerite, kakvi dani mogu da budu ispred vas. Opet samopouzdanje. Ova grupa će pucati od samopouzdanja ako počne da radi na sebi. Možda će vam značiti radionice u opisu videa da se pozabavite ciljevima, zato što ako vi zaista napravite korak ka tome da postanete ovo pogledajte koliko dve karte koje su iste izašle za samopouzdanje, dve karte za jasnoću i ovdje imate još energetsku poruku za samopouzdanje.
da energija samopouzdanja prati vas kroz dane koji dolaze i da iskoristite je za donošenje odluka iz akcija. Ova grupa znači je toliko usmerena na to da se pokrenete, jer možete da napravite čudo u vašem životu. Eto, tako bi rekla, ako bi nekako definisala ovu grupu, to je da ova grupa će praviti čudo u svom životu, da se oslobodite stagnacije, jer taj osjećaj zastoja i blokade koji imate, znači možda možete da izvučete lekcije iz toga koje su vam u stvari potrebne da krenete dalje, i to je ono što sam pričala ovdje, da je bilo dosta stagnacije i da je potrebno da preuzmete akciju i da se usmerite, da se fokusirate svoju energiju i budete disciplinovani, da usmjerite svoju pažnju na zadatke i ciljeve, jer će vam u stvari to doneti rezultate. Ovo je sjajno. Ova grupa je za moju radionicu. Ja. I ajde da vidim još karte za šta vam to kaže vaše unutrašnje dete. Mogu vam reći da sam se ja, evo sad ću sa vama da podelim, prije nego što sam ja krenula u svoj lični rast i razvoj, osjećala sam se ovako blokirano, stagnirano. Međutim, onog dana kada sam preuzela korak da ću raditi sve što je do mene, da iz toga izađem, danas je to mnogo drugačije. Ja živim drugačiji život. Bile su potrebne godine, ali sam ja bila voljna da platim cenu za to. Ovdje vas pitam da li ste vi voljni da platite cenu, da živite život kakav želite. Ovdje vam u vaše unutrašnje dijete govori da se malo više povežete sa prirodom, jer je u stvari priroda ta koja će vas malo vratiti u balans i izvući iz te stagnacije i dati vam jasnoću toga da se povežete sa sobom da biste došli i otkrili to šta zaista želite. Jer nekada imamo puno želja, ali ne znamo šta je to šta tačno želimo od želje da pretvorimo u naš cilj. I da verujete u čuda. Malo pre vam ja rekao, ova grupa je spremna da stvara čuda u svom životu ako se usmeri na to i ako izađe iz ove stagnacije. Unutrašnje dete te podsjeća na veru u čuda. Odrastanjem smo možda izgubili tu veru, ali ona je još uvek prisutna u vama, zato se pokrenite i dozvolite tome da se vaše čudo desi. Ova grupa mi se malo odužila, ali je fantastična. Ja vam želim lepe i uspešne dane koji dolaze sve. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ako ste zainteresovani za radionicu koju pripremam, imate u opisu videa. Mi se vidimo u narednom čitanju. Pozdrav!